Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara-syedara ulôn tuan banmandum, penonton YouTube ulôn tuan, Media House MD Channel, bak watée nyang berbahagia nyoe lôn tuan na di teumpat wisata, yaitu Gampông Sukatani. Na Gampông Sukatani, wilayah Jalin, Jantho, Kabupaten Aceh Besar. Bak uroe nyoe, masyarakat di sinoe nyoe di sampéng lôn tuan Pak Geuchik gampông nyoe teungoh tagun kuah beulangong dalam rangka peujamé untuk rombongan Kadis, Pak Kadis Disbudpar Aceh geujak keunoe dalam rangka acara nyang phon that lé nyoe akan geupeugét teumpat wisata, geudukung lé Kadis Budaya dan Pariwisata. Óh lheueh nyan, buklam di sinoe teumasok lôn tuan, Seung Samlakoe dan le seuniman-seuniman buklam menghibur masyarakat nyang na di Gampông Sukatani. Alhamdulillah, Allahu Rabbi, nyoe deungon seuni peusampoe haba. Nibak uroe nyoe di ulôn tuan rakan ngon ahli di Sukatani keunoe ka teuka. Nyoe kuah beulangong meukeunong han sakri di Sukatani luar biasa. Pak Geuchik gampông geudukong hai Abi, peureulée leustari nyoe seuni budaya. Nyoe teumpat wisata peunteng han sakri, tanyoe peuduli takeumbang teuma. Kareuna teumpat nyoe disinoe that leupie, wahé akhi luar biasa. Nyoe ureuëng gampông geudukong hai Abi, untuk trok ahli famili keunoe geuteuka. Pak Kadis Disbudpar keunoe hai akhi, ka geujak reusmi teumpat wisata. Nyoe Pak Geuchik di sampéng ulôn tuan. Jadi Pak Geuchik neupeugah bacut tujuan teumpat wisata nyoe nyang phon that lé untuk peue? Nyoe teumpat wisata nyoe untuk teumpat syedara seluruh masyarakat nyang na di Aceh nyoe maupun di Aceh Pidie, di Aceh Timu dan di Aceh Barat. Untuk kunjungan untuk di Gampông Sukatani nyoe karena ka teubeuntuk kampung wisata nyang beuneh krueng nyang teuletak jih ngon na Bukét Jalin. Oh, Bukét Jalin, Bukét Jalin di daerah ni, daerah jih. Di sampéng jeumbatan, di sampéng nyan di teungoh keudeh bak Bukét Jalin. Bukét Jalin. Jadi segala sesuatu aman takalon ideh, ban taék ateueh puncak jih, aman tacok dan tafoto pemandangan jih. Oh. Luar biasa lagak jih. Jadi, Gampông Sukatani nyoe padum droe na penduduk? Insya Allah jinoe siat, meunyoe dalam KK jih sekitar 30 KK. 30. Meunyoe takheun meunyoe jiwa takheun sekitar 130 na. Jadi uroe nyoe Pak Kadis Disbudpar Aceh, Pak Almunidar, geujak keunoe lah. Geujak keunoe. Jadi, oh nan teuk na hiburan-hiburan, na hiburan. Ya, jadi nyoe inisiatif tanyoe untuk peujamé, ya? Inisiatif tanyoe untuk peujamé bagi bagaimana cara yue tagun untuk dua boh beulangong untuk jamé-jamé nyang dari Banda. Nyoe khas. Khas, khas Gampông Sukatani. Ya. Jadi, mungkin khas nyoe beda. Deungon gampông laén beda. Beda. Nyan keuban macam, wahé rakan, tanyoe laporan Bapak Geuchik nyang mulia teuntang kuah beulangong meukeunong hana ban. Inoe kon ngon bak pisang, wahé syedara, dan kon lom deungon boh pisang geujampu keunan boh panah muda. Teuma nyang leubeh hayeue, wahé cubang, cara tagun rakan sinoe meubeda. Geulawok sigoe laju sie ngon boh panah rakan, teutapi ka lheueh rasa buklam mangat lagoina. Nyoe daerah laén awai sie lé geupeumasa cubang, inoe meunoe macam anco cit hana. Nyang keujeuet di Sukatani ka meukri hana ban. Watée nyoe rakan cit ka lôn teuka, Geutagon ngon kayée teuntée hana ban, nyoe meunoe macam hana pakék lha. Nyoe kayée uteuen wangée eu cubang, nyoe kheueh lôn kalon macam meunoe ban cara. Ureuëng-ureuëng disinoe meunoe ban macam, that kosa tuan wahé syedara. Talakée doá keudeh bak Tuhan, teumpat nyoe eu rakan beujeuet teumpat wisata. Ureuëng disinoe meunoe keu macam, na harapan keu tamong beulanja. Kana PAD gampông, kayong Pak Keuchik, kon hayeue hana ban. Óh watée jeuet nyoe eu rakan teumpat wisata. Óh neujak dari Banda Aceh, ujan tho neuék beurijang. Neutamong u Jalin eu cubang laju beusigra. Óh trok bak titi warna-warni, nyan ka trok eu rakan. Binéh krueng eu cubang ié jeureunéh lagoina. Na eungkot keureulieng bit hayeue hana ban, laén nibak nyan lom suasana rimba. Meunoe keuh bacut laporan lôn tuan, wahé eu cubang bandum syedara. Inoe keumantong dari ulôn tuan Cék Media House sibagoe laporan teuntang pariwisata nyang teungoh geubangon di gampông Sukatani, Jantho, Jalin, Aceh Rayeuk. Mudah-mudahan teumpat wisata nyoe berkembang, teumpat wisata baru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.